County Commissioner umweru Tharaka Nithi David Gitonga ariuga kuri na wongereku bunene bwa uthukangia kiwendo kiri ana banini kauntine iu. Ni aria akuuga kiumia kimwe aki nagwatite mateta jamaingi mono ja untu bubu. No akiaria mubunge wa ekuru kauntine o iu Susan Ngugi Mwindu nameneretie machibu na anini bao niuntu bwa gukunikania mekarika ja ana kuthukangwa kiwendo, kugwatwa kia inya na kinya kugwata iu bari anini. Barite jaja bakiejana tauro cia utheru. Ile challenge niko nayo sana, Bwana County Commissioner, ile nimeconfirm kabisa, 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 it's a real challenge, defilement. Ni mubunge wa ekuru kauntine ya Tharaka Nithi Susan Ngugi Mwindu na aria akinyite cukurune imwe ntere iu kuruguria mubango jwa kwejana tauro cia utheru kiri ana bari. Nani alisema na Mwindu si mrembo? Nani alisema na Mwindu si mrembo? Mpaka wapi? Kiatho kiria kinya kigiki ni DCC umweru wa ntere iu David Gitonga, uria kinya we ujukitie kanya kurita imakania kiri aginthoni baria bethirite bakinyangia ana ba rungu rwa miaka 18. Kuna watu wananajizi watoto wadogo. Nikiangalia hapa hata naona kuna wamama warembo wakubwa wakubwa. Jamaa, kama umeshindwa tu kujitetea, eh? Si hata juzi kuna mtu alisema ni kama hiyo ndio mtindo hapa Tharaka Nithi. Wazee, mtu ya miaka 50 anaenda anatafuta kasichana ya miaka 10, sijui inakuwa namna gani. Kwingine walikuwa wanasema akienda na huwa anapona. So ningetaka kukuambia tafadhali, kama ulikuwa umefanya, ulikuwa unazoea hiyo kazi, wacha ifike kikomo. Sasa tuko mwanzo mpya. We ukifanya hiyo vitendo, tutapatana na wewe. Susan Ngugi norotete bamwe ba siasa ba kaunti iu akiuga ni bethiritwe bakiangaratania mubango jwao jwa kwonokia ana baari baria baguri bari anini, akienda siasa baba kumwa kanya kwonokia kaana gaka gakari. The challenge I'm getting, Mister County Commissioner, nikienda nishike, umesikia sana sana, bwana education officer, umesikia mara mingi nimeshika watu. Nikishika watu, it is like my burden. Sio mzazi, sio chief, sio police, no one cooperates. Ingine nimeshika hapa mara, a 13 years old, amepata mtoto, akaenda tena, akakuja, akaenda akaolewa. Sasa hiyo ameolewa, ako mpaka na family planning kwa mkono. Tukashika, mpaka kijana tukashika, tukapeleka pale Chogoria. That was last year. Nikaanza sasa kutafuta rescue center ya kupeleka huyo mtoto. The following day, ameenda. A politician has intervened, wameenda kuongea na wazazi, ati ndio tukupatie kura. Shoo, the OCS cooperated. Now, mpaka lini? How can I fight it alone? These are, we must all come together. Ndio tufanye nini? To fight defilement. Hiyo ndio hata, kwangu hata ni zaidi. Kwangu defilement is worse than hata FGM. Narombete ngwataniro ya atongeria bonthe gwika nthi mpathu ciao cia gisiasa gutigira makarika ja winyangia bwa ana baari ni ja kuthira kauntini iu ya Tharaka Nithi. Tukishikana pamoja, hawa watoto watatunzwa vizuri sana. Tukishikana pamoja, wote sisi, hata viongozi ambao tumechaguliwa kwa kura, na wakati umefika mambo ya kusaidia mtoto, wakati umefika mahali pa kushughulikia mtoto na wazazi, tafadhali tuwekeni siasa yetu kando. Hata mi nimesema ya kwamba hata kama ni my relative, hata kama ni brother yangu, ameenda akatumia mtoto vibaya, I will not save him. Tushughulike sisi wote pamoja, tutunze hawa watoto, walimu tushikane pamoja, tutunze hawa watoto, na baraka ya kutunza mtoto iko mbinguni. Kiri mambura jaja, ana baba baari ni bae kinya mataro ja uria bomba kwimenyera kagita ka ageni ba mweri kenda kwebana na mirimu iria ijanagia na gukura kwa mwana o mwari. Ugonjwa inaitwa endometriosis, si ndio? Ni jina ngumu. Na huo ugonjwa kwa kawaida watu hawajui wakati wako nao. Unasikia uko na painful periods, uko na cramps kila wakati, lakini inaenda kujulikana kama iko very far. So tunawaambia wasichana wetu, tunawasupport ili waache kutumia leso, kutumia hizo vitu, because kama hawana hygiene, hizo infections zinaenda kwa uterus, unapata watoto wako na mashida mingi na hawaelewi, especially hakuna hospitali za kuwasaidia in hygiene.